Look at that, man. It's amazing. Look at this thunderstorm. Whoa. No kidding. No thunder, just the lightning. Wow. On peut pas voir, c'est trop noir, mais on dirait vraiment un ovni au-dessus de Châteauguay ou quelque part la salle de la Chine, d'un point de vue de Côte-Saint-Paul. Incroyable. Wow. Alors, c'est l'orage du 21 juillet 2011. Très localisé, éclaire seulement, aucun tonnerre. Un nuage sphérique, cigar shape, au sud-sud-ouest. Wow. Complètement débile. Vive les forces de la nature. Un véritable bombardement électromagnétique. C'est beaucoup plus beau que les feux d'artifice. Je vous le garantis. Bonne soirée, freddelange.blogspot.com